ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون الجنة دونكو خدماندانو نيان راوانجل إنا خانا لمنا مبوشنو كنيان راوانجل إنا خانا إيغا يوري يوري إنا خانا إيغا دغانا ليني إنا خانا لهم إنا خلوني كل منوا يعني ملايكة من الله دي تغا نيان لمنا مبوشنو يا كنت خورون لي كلكم نياتا إيغا غولنيانا الجنة دونكو ndana jinya marni de kerti de kedeni de kenya ko da khidmani la lahum inna khaluniya aljana dungo ko ikhdiman dalu nyani gol nyanga nyani كأنهم أنا أكو ملاك نوري خدمان دانو gol nyanga no ko angani wari ina ko lulu nyai maknunun yani atangan tegani ashutulun tengani ashutulun tenga ikrumen no nga igama bo baka kurmen no nga sila keni gol nyanga no nyani ko lulu iga gol yang ko be ndama ko na kamoke ها فهذا الخدم فكيف المخدوم له قلنا ما نياني قالوا لولينا أشكر إنتجنا إذا قلنا الجنة دوكو كبين دعنا كم كاي منك موجودة كنا يوم بشوي قلنا نقوى كفضل القمر على سائر الكواكب كم يخشون بشو شانون كتونا مغريا نورو golnya no ko anoro ni angani urante lulunya iga golnya ko be ndaga kunoro na kammo yam pasiya ko khashonga poshu shanu kutuma mo naam وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون وأقبل بعضهم الجنة دونغو يجون كويني كات يجون كويني على بعض يجو يا نجون كوي كاتنا يا gameni shajaratu tuba yiti nyamure ga masalanga ita saluna igane tirni igati medanga kaifa wajadta hadhihi almartabatu arrafi'a kaifa wajadta hadhihi almartabatu arrafi'a ankin da ke daraja wurubin dan da kike kammo igame tirni gani dulay mo gobiya kaifa ta'ibukum wa khawfukum fi dunya قال هلا نكم مغوغ يدنا يغاني مثلا يغاني ترندي نكما يغاتي انك عندك درجه خوره كده كم مغوغ نعم قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين قالوا يغاني ترندي نانا جابي يناكي إنا كنا قبل وكوني sado gari ni lahara ya ogani duna no gonga okuni no nga yani fi ahlina okoren no gonga odun ko no gonga mushfiquna khakan to nyanywa gelli yang nan katenga yani kinyen ci Allah gara ke khinu khore utuna kino yi yani yere ya lahara yere al khiyama nga yere wala ke daraja khore do ke khinu khore ki tinya sere sa ko mo nywa woni kanalla nan katenga woni Allah batta woni kanalla ya نعم فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم فمن الله فغفرنا كراه علينا وكما يا الله فنن كراه ودرنا ووقانا الله دوتانغا عذاب السموم جهنم يمبن ينغان قتينا سموم اسم من اسماء جهنم samum jangan kate de agarono do yinti mbotonga ko fankate na ton ni samum donc jangan kate de agarono do yinti mbotonga kinya ni samum ha yani gel janna ba to ni waya woti janna ba to on qur'ani no fande ni bru ay ko mo sikki ba kamana fu na Allah do ko tanga kenna ajaba samum Allah do tangay إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو
هو البر الرحيم. من شانكنا وأقبل بعض على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهل المشركين فمن الله عليه وقال لما سمونا. نعم إنا كنا قبل وكنا سادو غاريني ظاهر يرش وكني دنا نقونا يردي ينكاني وكني دنا يا ويا ندعوه وغلبانيا بتا نوحده في العبادة ويا وغلبانيا بتا ويا وغلبانيا خلي وانت فوتنا خلي كفين الله وانت فوتنا بتا كفين الله إنه الله هو البر الله نتونك فنن سرنا البر المحسن الله نتونك سرنا البر الصادق في وعده الله نتونك جنا إلاج الله كان لاج بيوشيكم من لنا أنا لاج كتونك الدنيا الرحيم شغال بهنا نياي بما أتي مؤمنين الله بهنا نياي بالمؤمنين الموحدين الله قالنا هنا خيا. نعم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. فذكر أن النبي نمّه أن ننشرنا أن نسمندي أن نكواندي في قرآننا فذكر قومك يا رسول الله بالقرآن أن ننشرنا أن نسمندي أن نواجه في قرآننا فما أنت أنك النبي منا بنعمة ربك كانك من نعمة أنك من غير نعمة بكنا النبي نعمة عنده كيف راقو أمبتي بكاهن جيجان كتانا يا جيجان كتانا فتنا يعني ولا مجنون تورين فتنا. نعم أقبة ابن أبي معيط كنتي الله فارني تورين كنيا الوليد بن المغيرة كنتي جيجان كتانا يعني. نعم أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. أبو جهل كنتي الله فارني شاعر الوليد كنتي كاهن يعني أقبة ابن أبي معيط كنتي مجنون أبو جهل كنتي ساهر شيبة ابن ربيعة كنتي ساحر كنتم دانا. نعم التي فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. الله بنعمة كنا ننيا النبي نيمة ننيا خيفاري يبون تجتورون تنيانا أي أم تجتورون تفنكنا تانكمان نيمة بيا كده نعنا النبي نيمة هون رخير تورون جيان كاتانا فتنا أنتو الوليد كنا تيجي جيان كاتانا يعني الله تيجي جيان كاتانا سه ولا مجنون تورين كافة نمنه أقوم تيبون أبي معايك كذي تورين كنا الله فارن الله تورين كفتي أم يقولون سائل كي أم كندونا جاتي باني أم ونا جاتي باني أتمر كروا فاي كجملة نفلينه أم تمر كروا فنان يفايك أم يقولون سائل ميوتني shugana yana Allah farin Abu Jahl yanti ki Allah farin shugana ne ki shugana ne anta na tarabbatu bi raibal manuni wana kallem musiboni no oni dute kallem musiboni ngari yankata ni kara shugana nyanta yani am faran ya farin am yaquluna sa'irun natarabbasu bihi raibal manun. na'am قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. قل يا إمام المكي تربصوا يا كافرني خالد دقون لن يتنكي خالد كلم مصيبون دقون تنكي فإني كيخا من المتربصين كيخا ينغن قتين دقون دانا يأتي خيا معكم كفين خيا كيخا ينغن قتين دقون كفين خيا خيرين ينغن قتين. نعم ممكن يفاتي أكي أنت خا فاتينيا في كذا كبير كتير كني حالتي إنه ينغن قتين. نعم أم تأتي
تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم من دينكنا في اللندن يلا يأكلون يندي نامري يعني tike digane ko ngaba nanti manjar katana nyane turunde nyane suga na nyane kortunda na nyane ikunga kulu nyandi raga ni nyamari kengaba amuhum qaumun taghun ma kente koy am shikani na fatike ba wa ma kente koy shorwani ya dantonya ni ya fasakantonya ni ya na am yaquluna taqawwala bal la yu'minun أم يقولون نكون كافني وكني شيبة ابن ربيعة يعني عقبة ابن أبي معيط أبو جهل الوليد بن المغيرة نكون نتنيا تقوله ما كان فيه أم يقولون تقوله تكلم بالقرآن من تلقاء نفسه يعني ولم يرسل الله إليه شيئا nanti mamuri na Qur'an garen ku ti ko la ko nota Allah mo fofo kay kapay na kenni amman nendi na kandi na bal anna ko kafne kun bal kentede ay koy yani la yuminuna imoto ngondi ci Allah ya kene ga ko diga mo ko nganda فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين فليأتوا بحديث مثله يكن تاريتي كتابين با خوي نانجيري إيمة تنانا إيمة بانيه خوي غتي أني ماني قرآن كي أني من دعامو تي نانجيري أني مي بانيه ما دي الله نقوا يكن لتي كتابي مثلا بويا مثلي قرآن نيجي كنا يكنا بقول إيمة ينقلون نقول نالي تيجي نعم إن كانوا صادقين يلا غني تمون توجني نعم أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا ما لا يكون تغيابا من غير شيء على فتفوف شوا الله دي تغا شاهدوا فابغانتي إما غيبا أم هم الخالقون ni kunyi mina ni tegandana mutuba amu ni manene ni keketa karagandi do tumu na am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am khalaqu as-samawati wal arda ni kunya nda kampuru nyam foto nyeri tagaba amu manene ni ke ngerondi bal ate la yuqinun idan kana kuntente Allah ya nan talla ino ngani medu imedan kana ko talla ya na imedan kana ko talla imedan kana ci qur'ani nga kenya fa da ganci ni to woni ci muhammad wew sallallahu alaihi wasallam imedan kana ko talla imedan kana ko qur'ani na am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun am indahum amu manni men dini ke segundia amu indahum khazainu rabbika ma anka manne man ngal moro ni akharle mu imaranto ni kunya anka manne ma ken kharle mu maranto ni ay ba khazainu rene al moro nya ko parfor al mo are moi ha est ce Allah ne man khalle mu marante ni ay ba yani kenni segunia ma kenya fe amu humul musaytirun ni kunga wo ay kunya ni selletindi yemunga Allah faren kam may ba al musaytu selletinde yimme nan jamba cerenga ko naam am lahum sullamun yastami'una fihi falyati mustami'uhum bisultanin mubin am tamundi nyana keba am lahum sullamun ma escalier nyani maka sega ma de nyani maka ba yiga sega ne kamunga yastami'una fihi
igatelle wahayun tarika kamu keno honga igatelle farago be Allah garono jibrilu rakhanga katti ikhe faru ma igatelle kentrin ka kamunga sire madinya ni makaiba falyati mustami'u igantari gilli terin keno ko keli bi sultani ki delile nga mubina banga tegen igantari ti terin keno kunga nangiri terin keno ko keli bi sultani mubin ki delile banga teiba illa gana sire madinya gi ma igatelle kamunga ko wahayun terin kana أم له البنات ولكم البنون أم من دينك تمود باني أم لهم البنات ما لا دلني قبل يشوفان دي يعني يكي مدعنا أم له البنات ما لا دلني قبل يشوفان دي يكي مدعنا ولكم البنون لا لن يكون شوفان دي خكوندا باي ملاك مني الله لن يقبل يا ki Allah da jinne ni tunkan ni gulle nyagarim frampro nya yahi igede malaika nun charada yisi Allah da len yugun kina ka kuma akende len nyagaru tukan di ike ni da am tas'aluhum ajran fahum min maghramin musqalun am tas'aluhum ajran amma min dinki am tas'aluhum ajran manda kuma kan ko turndi tuga dinya yiba anga faraw kebe jofan dinya andi nyaga nan tinan tuga ba andi tinan tuga ba foni kunga musqalun yani tuga dingo ko to ikama min maghramin gelli atuga dikia foni kunga min maghramin yani tuga dike musqaluna ga ko to ikama andi tirndi faraw ke jofan nan tinan tuga ba ko to ikama kenya ki ga barto mo di tangaba na am indahumul ghaib fahum yaktubun amma men dini te tamulo shiko am indahumul ghaib am indahum ilmul ghaib yala fimu gun tento akunya ni makaiba fo ni kunga yaktubuna ga ghaib ke ga safana yala kento akunya ni makaiba safana ba انت غيبت ولا يعلم الغيب الا الله علم الغيب فلا يجي ولا غيبه هذا الا من ارتدى من رسول نعم ام يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون ام من دينك كمندو نعم ام يريدون كيدا ما يقدر مني دارو ندوا idaga menyu ngana palanya juwe tangara na debere ngulu tangara kuna ti korna khata bakka makay dubanita anamu wuti awa ada shoron qaradiro ni dinanga aga makkaya shaytan de dunya shuraqata bun maliki bun njo shum nan kafiya daru nadwa keno yani ya samblen no nga igundu bure ngol no nga serabe ga de kengo atidanga adanke bishara yurayuka na ki khata bakka makka na wara do duna ya di tele cerenga ben ko me bawani ne linya na nar buna xam de xam makka no ma anjen mara yamba ti ara iste fotenti abul bakhtari kendi ti wona roko songa ko wona roko songa o bana roko songa kala sanyeme anamu da de cerengi daga sella ngaya ati bishara yurayuka ngara yemmanya anjela cerono ko saga ko songa banu hashim kullemme banul mutalib kulle me kenga to ko so angara yemanya abu ja ce ko na kar dubani ta shaytan ti ni marayu ka tanke ni na rayen kirani kundu indani an kana ko ka karni ko ba ko ako akran mo ko Allah waxene ke na kar kundu nga makka no ko nga khabilo ko rugume abu jaleti agana daga sukui ko tan wuron no ko nga khabilo shuga na ya amane bagan يقول إن قبيلة بنو هاشم بنو المطلب يشوني يغمانو مكان يعني بنو مخجوم بنو عدي بنو بكر يعني بان شوني يغمانو مكان ديا ورونغا يني كافون دي تموزنا خنني كوم تناكا يقول تجيا على يمشروما نكو وشونا كدونا ديا مكان شيطان كني رايو كا أنك أراي يعني أراي Allah bare ngala go jogu idi ka bondi tamutu ide ga sugara khina nan ta gana bugu bakka ya ga tele sali akaba Allah bugu ta kripu khana kai
ikunga tunu ikhenke Allah farana wali khalifa ni chukini ali ibn abi talib ya illa ngana kare shogum pala ci keye illa ngana kare ngana giga na wali khalifa ni kini ma o dun tenga nyanyo i metti muhammad amin i makel nakari wo i matala won ta hon nakari ma dun tenga nakari agari khikata kebe de kina maganya la ilaha illa allah yimo dum kenya yani ikunga saka o shanka Allah faran dangi kama abi kitten baga sejuranga ala fita ikama fa shaynahum fahum la yusiru aju khan khanti falkal awu kama nan daga adu abubakar da daga muhu yani ghari thawr ando mani kun da ghari thawr wai ile mu ken gidi ngam neno yani sambandira ne li nation kamir no bore kabanno na kinga gatandanga yani am yuriduna kaidan ili debrenya kusuti Allah farenga bad daru nadwa iya sambule no nga fallazina kafaru humul makidun shirban ka kafra hude idebreke fa ile nikatikunya humul maghlubin al khaifin yani yani yakamati debrin kutiyenga yanyara halakamunga na أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون أم من دينك أم لتميل كرواني نعم أم لهم إله غير الله يا لا كافرني وبكي وتنين يعني مغلا تنين كنا با سبحان الله الله نانشونتا أما بقى فوق شيء يشركون إذا كان كفلا يا إذا سلني بيني كفلا الله نانشون تجيبكم نام كفلا من تلا الله نانشون تجيب كفلا ما الله نانشون تجيب ياك الله نانشون تجيب رميا نعم كفلا من تلا ياك من تلا ما كرم من تلا نعم وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم أتوني منوها أيوة إن جدك سمون الله ومن الليل فسبيه وإدبار النجوم وصاري يراني ها وإدبار أما يشركون نعم حفيظ من أفهم بقوة الوكيل أما يشركون ودانجي وفايد لا يمين يقولوا أما يشركون نعم وإن يرأوا كسفا كافر نيكو يغنا كتيه موري كتيه لنا سماي بك كمونا كتيني شاقطا aga khenne ikama jangan qatiye halatiye igana wali yaqulu inta shaqayna jangan qatiye ni de igana shahabun kene to mulenya yi markomun atiyen ka sapengani aga sete me kama na inta toni ite na فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يسعقون فذرهم كافر من النبي ما يتقنوا ما يورا با يتقو بني دونانو غا كي كافر كوندو مشركا كوندو بدان دونكا كوندو نافا ما حتى يلاقوا يومهم نيغني كوتا غنا كنجي مالم ما ويا غنا الخيام كوتا الذي كوتا كيده في ولا aya gani ikara kota allazi kota ke be fi yusaquna amana iga khitini kwa awre ni ga kala kota de ni gana ken kota ke malle ma humre naam
irini karao nan itono ngaba ni gani ko tangi mallima ko takibi ga kalano يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون يوم القيامة كتامي كتايا لا يغني عنهم كيدهم شيئا إذا دبر برو بيني كتلو تنا إذا جامبو بيني نانا تنا يكون دبر برو علي يكون جامبو يران تفوفو شيرونيا ولا هم ينصرون إنت ديما دانا حكينا غانا كيجيما نعم وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون وإن عذابا يندان قتينا للذين ظلموا سرون دانا جلو دوتو نتي كاسرا خندو مشركا خندو نافقا خندو بدا أندونكا خندو يندان قتيني دانا دون ذلك kenga la yangan katiye mure aga jannaba yimbe yangan katiye mure kenna kanga azabul qabr yangan katiye wala duna yangan katiye nga musiboni albalawni jangironi dulle kankoro wala yoma badr badr ko ta yangan katiye kenga duna zalika ana la ko ta yangan katiye muriya an la ko ta yangan katiye makka kankoro dulle jangiro musiboni ku ina la ko ta ngan kate nuriya khabra ngan kate ana la ko ta ngan kate nuriya ta la ko ta ngan kate makka na yani duna zalika yani walakin aktharuhum kafir ni fuga wala ya'lamun in tatwa nanti malaga dia ngan kate duna sada la ngan kate bo ngani na watte ngana kafir laka Allah ngan kata sada ngan kate ko ngari jangiro ngana kafir laka Allah re ngata sera ngata ko re ngarni khamumi ni ma watinga na daga jangiro ngana daga Allah no wankini na labandia yani na labandi na tampindi ni ko re ngari ne yaga na kara kota de atelle tuma ya Allah ga no tumandi naam واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم واصبر ان النبي ما انكن نشبريتا ان نيسبرا ناي ان نيمونا ناي لحكم ربك ان كمان كي تندنا فإنك انكن النبي دي بأعيننا انو يغرا والموريو بأعيننا انو تندان دموري وانا تندنا ويا خنا وسبح annan du'a bi amdi rabbika tankamanti gandenga hina taqum min nawmika hina taqum min firasika hina taqum ila salati sabahan wa masa'an na'am wa min al-layli fasabbihhu wa idbaran nujum wa min al-layli uronga fasabbihuhu annan kamanga anna subhanallahi ko wa idbaran nujum ado shanu ngai gani ibana shanu ngani ifalle koy kenni rakatani qabla al-fajr wa idbara sujudi kenni rakatani ba'da al-maghrib kenni idbara sujudi amma idbara nujum kenni rakatani qabla al-fajr idbaran shanu men ngani falle koy amana igana khanu ko shanu kan ne kambre illan ko mbile nyaya yani ken rakatani qabla al-fajr idbar as-sujud rakatani ba'da al-maghrib na'am wa idbar as-sujud na'am digan gebe yirti gebe yende Allahu akbar na tanga na ta no ko tafunaku amuto fadala min masala nakuma hay garda mu diganen cukkumu hay digan dambe cukkumu yani amena ni dilan nanti subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka فقال رجل يا رسول الله لتقول قولا
لتقول قولا ما كنت تقول فيما مضى قال كفارة لما يكون في المجلس كان كفارة لما يكون في المجلس أنا تاو نقول أنتني أنا أنت كردم تكامكم خسارة بتجري أنا رمورنا تنجلي تاو نقول أن أنت سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أنتنا كنكو كني كفارة لما يكون في المجلس يعني جيكا من قبل orang kita boleh ni apa udah sungkornya. Nah, angana tanda serah aja pak yere, jangan kebetulan yere deh. Nah, agak wasabbi bihamdi rabbika hina taqum min nawmika أو حين تقوم من مجلسك أو حين تقوم من فراشك. نعم. شكرا.